No kab me ib na, qee lub teb chaws qee lub zos mas tsis muaj na. Poob tug no lawm. Cia ib chim peb khaws seb mus txog seb tau ntau npaum cas na, tsoom saib phooj ywg sawv daws. Dawb vog tej no xwb, dawb vog tej no xwb. Cov ua npoj zom zaws tej no xwb. Ib hmo no mas xya yim caum leej tuaj txhom cov kab no nkaus xwb na. Nyob zoo tsoom saib phooj ywg sawv daws, hmo no peb tuaj tsom kab me ib na, ntawm lub zos Txiv Txhais, qaum toj ib. Coob kawg na, tau muaj ib yam thib los no tsoom kwv tij Hmoob tuaj tsom kab me ib. Tsis paub tias cov Hmoob na, kab me ib no hu li cas, peb hu ua kab me ib na peb teb chaws no. Ib ntsis sib cog saib seb peb yuav mus tsom tau ntau thiab tsawg npaum li cas. Coob tau peb tseb Hyundai nkaus na, coob kawg no sawv daws tuaj nyob qhov no tos. Ib, tsis muaj dab tsi noj ces sawv daws tuaj tsom kab na, lub caij no kab me ib tawm na, plaub lub xyoos tawm ib zaug. Peb sib cog caum saib na, tsoom saib sawv daws. Hom kab no na peb tuaj txhom na, tam sim no twb yog 7 moos 30 lawm. Cov kab no tawm zom zaws na. Peb teb chaws no peb ua kab me ib. Lub caij no yog lub plaub hlis nrab ntawd thiab ces tsis muaj dab tsi noj peb tuaj txhom mus noj luaj teb na, kib nkig nkig los yog cub noj. Cov zoo li no cov tseem tab tom plis na. Tus kab tseem mos mos no, neeg mas tuaj txhom coob tiag tiag, peb lub roob plaub lub roob no, puag luam huab npas, qhov txhia qhov chaw tuaj txhom tag na. Thaj tsam no nyob txoj kev mus Moos Poom Xais, ntawm lub zos toj ib ze rau zos Txiv Txhais na, zoo li no. Tsoom phooj ywg cov saib, ua kab me ib na. Tus ua ib ntxaig no coob kawg na, tawm coob kawg tiam sis cov kwv tij Hmoob thiab kwv tij Mab tuaj coob dhau lawm ces sib txeeb khaws xwb na. Ib hmo no ntshe tuaj txog li ntawm plaub tsib caug leej mus ham li pua leej ntawd na. Neeg mas tuaj coob tiag tiag. Zoo li no, kab me ib na, qee lub teb chaws qee lub zos mas tsis muaj na. Poob tug no lawm. Cia ib chim peb khaws seb mus txog seb tau ntau npaum cas na, tsoom saib phooj ywg sawv daws. Cov no ces coj mus noj luaj teb los ua teb lub caij plaub hlis tsib hlis no. Daj vog tej no, cov plhaub plis tas ces zoo li no na. Cov plhaub twb plis tas pom tsis tshua tseeb pes tsawg na. Ces ib txhia twb pom pom lawm los ib txhia tsis tau pom dua, tsuas cov tsis tau pom dua xwb na. Thaij rau nej tau saib. Cov kab nws plis tas ces tuaj tis zoo li no. Pom tsis tseeb kiag, tsaus ntuj hmo ntuj xwb na tsoom saib na. Khaws cov zoo no mus cub. Cov no tseem tsis tau plis na, cov no na ne. Tus kab zoo li no. Tso ib chim nws plis tso. No ces tso hauv peb ntim hauv rog raj no xwb na. Ntim hauv cov raj no xwb. Twb muaj cov niag poom Pepsi los kuj muab poom Pepsi ntim, ntim no xwb. Tsoom saib sawv daws na, chim no twb yog 10 moos tawm me ntsis, kab tseem tab tom tawm, tab tom tawm lawm. Cov no twb yog los zog, daj vog tej no xwb, dawb vog tej no xwb. Cov ua npoj zom zaws tej no xwb. 10 moos tawm tsaus ntuj na tam sim no. Daj vog pem tej no xwb. Qee thaj tsam neeg tsis tuaj ces kuj coob kawg thiab. Neeg mas coob tas tas li. Ib hmo no mas xya yim caum leej tuaj txhom cov kab no nkaus xwb na. Lawv khaws coj mus noj ua teb lub caij no. Thaj tsam ntawm no yog coob kawg li. Tej qho neeg tsis tau khaws no ces daj vog qhov txhia chaw xwb na. Pem teb no khaws coj mus noj luaj teb, khaws coj mus noj nthua nroj ua teb na. Lub sij hawm no lub 4 hlis 2021 na. Cov tuaj tim los kuj muaj, ho cov tsis tau plhis los kuj muaj. Tau ua tej no xwb. Sawv daws mas tuaj txhom cov niag kab me ib no mus noj ua teb. Kwv tij Mab kwv tij Hmoob qhov txhia qhov chaw tuaj tag. Txog no ces twb puv ob rag peb rag, rag thib plaub dim cia tso. Tej no xwb, cov no twb ua npauj los zaws ua tis, tsoom saib phooj ywg sawv daws. Tsom ze ces muaj ntsis plooj muaj ntsis lais. Tej no puav leej yog kab tag nrho na. Muaj tag tag li no tsoom saib. Hnub no yog tim 21 lub 4 hli na, leej twg xav noj ib hnub ob hnub no tuaj tseem tau. Yog nyob thaj tsam rau Luam Phab Npas, muab thaij li no rau peb cov kwv tij Hmoob nyob txawv teb chaws tau noj qab hnav zoo lawm. Hais tias cov kwv tij Hmoob Nplog no tseem noj tej kab no ua liaj ua teb tuav siav. Coob npaum no, cov no twb tawg plis tuaj tim tas lawm. Cov dub vog ntawd yog cov plhaub na. Coob tiag tiag, ib hmo no mas neeg mas tau ob thij no neeg mas tuaj muaj ntshe pua pua leej. Peb lub roob Xyoob Dag no mas neeg puv nkaus teeb liab vog xwb, tiam sis neeg mus tsev ib txhia lawm na. Neeg mus tsev ib txhia lawm, ces tshuav ib txhia lawm xwb. Thaij thaij li no lawm ib chim seb coj mus nchuav seb tau ntau tau tsawg npaum cas na. Kab tias hmo no yuav tau ntau thiab os. Kaw tsheej teg no ces ntsaws hauv raj xwb. Twb puv plaub lub raj lawm. Tej no mas puag tib puag daub li no xwb lawm. Cov no yog cov mom twb plis lawm. Yuav tso qee thaj tsam no rau peb tau saib. Dawb vog cov dub ntawd yog cov mom plis laus na. Peb khaws cov no xwb. Ub, qee thaj tsam no coob kawg. Dawb vog no xwb tiag. Tsob ntoo loj no ces dawb vog no saum los tej saum puag saud xwb. Coob kawg lawm. Peb yuav khaws cov no xwb. Khaws cov tseem tab tom ua npauj no mas qab kawg li. Coj mus kib rau ntsev rau roj rau peeb nua rau ces noj ntxuag mov, tuav kua txob los kuj tau. Cov no, tsob ntoo no, tsob me ntoo no puab dib puab daub xwb, tsim no neeg mus tsev tas ib txhia thiab mas coob tiag tiag. Tab sis mas nws ib nyuag plis laus zog lawm, lam khaws kuj tseem qab kawg thiab na. Lam muab thaij thaij li no xwb, cia mus txog tsev seb. Tes tso poom, tau tsib poom, plaub poom tsib poom na. Nkees khaws kawg ib chim no na. Muab thaij thaij no ib chim mus txog tsev lawm mam li thaij seb tau ntau npaum cas rau peb tau saib. Pab los, khaws mus lawm, chim no khaws mus tsev lawm. Ub, tej no dawb vog, dub vog, cov no dub vog no ces peb tsis khaws, plis tas lawm. Cov mos laus xwb na. Thaij li no xwb, chim mus tsev seb tau npua cas mam thaij dua. Nim no peb twb los mus tsev 11 moos tawm me ntsis, txhom kab los mus coob kawg thiab. Txog tsev seb laub kab seb tau ntau npaum cas na. Los txog tsev, los txog tsev, thaub kab, tab tom thaub kab. Kab ntau kawg thiab mus no. Tab tom khaws, tab tom laub kab. Tsib poom. Rog tes nrawm rau, rog tau luag rau tes nrawm rau. Kuv tsis tau luag, yog kuv tau luag kuv tseem tau ntau xwb no. Ntsaig dab phim nyuj vais. Muaj dab quav dev xwb, dab tawv mus cas nws sim los xwb. Tau peb poom peb xij los? Peb poom peb xij thiab. Peb poom peb xij, ob poom ib rag, phim nyuj tsib rag os, tsib poom os. Ub, hmo no tej zaum nyaj yuav tau ntau raws thiab na. Tas lawm. Raj no yog raj kawg, poom no poom kawg. Tau ib nta phiab. Tsoom phooj ywg niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob, cov no yog kab me ib na. Kab me ib. Teb chaws qee lub tsis muaj kab no na. Txhom los noj ua teb na lub caij no. Tas tau ib nta phiab mus thiab. Muab tsaug, muab tsaug ces mam muab cub kom tuag tas na, tsis cub ces hlis, tsis cub ces nws laus tas lawm ces tsis tshua noj pes tsawg lawm, muaj ntsis ntxhib lawm. Thaum muab cub mos mos tas ces tag kis yuav noj ces mam muab kib rau roj. Cov nyiam noj mas qab kawg thiab. Cov kab no mas plaub xyoos mas tawm ib zaug na. Yog kab me ib na. Peb lus Hmoob tsis tau paub tias yog hu ua kab li cas. Mab thiab Nplog mas lawv hu ua kab me ib no, peb cia li hu ua me ib no, kab me ib no xwb tsis paub yog lus Hmoob yog hu li cas. Yog leej twg paub npe zoo los kuj qhia. Tau ib nta phiab yeej tau ntau xum phuam, tau ntau tsis nyoj thiab na. Hmo no txhom lawm ntau xum phuam li lawm. Ob leeg txhom lawm. Sij hawm no twb yog ib tag hmo lawm, 12 moos 30 ze 1 moos rau yav yuav kaj ntug ntawd hu tsis tas yom. Tsis tas, tas kiag. Nco nco saud muab cub li no kom tuag, cub li no kom tuag thiaj li tsis laus. Los mus pom tsis tseeb li ne. Pom puas tseeb. Hmo no kuj txhom lawm ntau kawg thiab os hmo no. Ib li no noj lawm cov kab no. Sib rau toj rau ntsev, caib nuas, rau noj rau mov xwb na. Ntaus qab ko. Noj mov li no xwb lawm, tsoom saib lawm. Noj kab me ib ntsuag mov xwb peb na, txom nyem kawg.